Si mulai ka ngangkai Pustaka Si Badia nomor 13. Ras-ras ka kita ngangkai Pustaka Si Badia nomor 13, halaman 16 dalam buku kita ini. E me Roma pasal 3 ayat 23. Ras-ras kita ngogesa, ceki sioge, e maka ertoto kita gelah banci siangkai kata Dibata e. Roma 3:23. Kerina manusia enggo erdosa, janah enggo ndauh sirang ras sura-sura Dibata si mejile. Ras kita ertoto. Enggo ibegi kami kai si ikataken Dibata nandangi kerinana kami manusia. Dibata si nepa manusia ndai. Dibata si erkeleng ate man manusia ndai. Dibata si ngerana man kami wari enda. Nindu kerinana manusia enggo erdosa, ras enggo ndauh sirang ras sura-sura Dibata si mejile. Pasu-pasu kami sanga begi kami, gelah iangka kami kataNdu ndai. Bujur Tuhan kami Yesus, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Kai si begi kata Dibata? Kerina manusia enggo erdosa, janah enggo ndauh sirang ras sura-sura Dibata si mejile. Kerinana manusia enggo pinakiten. Pinakitna nina Dibata e me dosa. Pinakit dosa e akibatna enggo ndauh sirang ras sura-sura Dibata si mejile. Berarti kalak perdosa ertina lanai iangkana sura-sura Dibata, tapi sura-sura ukurna sendiri. E me si lit i bas ia. Kulihi koge cakap Indonesiana. Karena semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Sura-sura Dibata sirang ras sura-sura Dibata, bahasa Indonesiana banna telah kehilangan kemuliaan Allah. Kulihi sekali nari, kerinana manusia enggo erdosa, janah enggo ndauh sirang ras sura-sura Dibata si mejile. Berarti kita kerinana enggo erdosa, kalak perdosa ndai lanai itehna sura-sura Dibata si mejile, enggo ndauh sirang. E maka sura-surana ngenca nggeluh. Sura-sura Iblis e me si nggeluh i bas manusia ndai. Lit sura-sura Dibata si mejile man manusia, tapi aban manusia ndai enggo erdosa, lanai tehna sura-sura Dibata si mejile ndai, e maka enggo sirang ia. E maka enggo lit sura-sura jelma, enggo lit sura-sura Iblis, enggo lit sura-sura perukuren si jahat, e ngenca si banci sieteh. Ue, adi bas cakap Indonesiana, sura-sura Dibata si mejile katakenna jenda, karena semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Adi bahasa Indonesiana, enggo bene kemulian Dibata ndai i bas manusia e. Uga nge siban ngangkaisa kata Dibata enda ndai. Si pemena ka lebe e mekakken kerina manusia enggo erdosa. Ntah setuju kam, ntah lang. Ban kita enggo erdosa, e maka akibatna enggo ndauh kita sirang ras sura-sura Dibata si mejile. E maka lanai lit sura-sura Dibata si mejile i bas manusia, e maka sura-sura ukur manusia ras sura-sura si setan e ngenca nggeluh i bas kerinana manusia ndai, ban enggo ndauh ia sirang ras Dibata si nepa ia ndube. Adi bahasa Indonesiana ndai, enggo kehilangan kemulian Dibata. E maka lanai siidah kemulian Dibata i bas manusia si enggo erdosa ndai. Sulihi ka ngangkaisa. Kerinana manusia enggo erdosa. Banci nge kam setuju? Adi kam kalak bujur, banci nge katakenndu, la kam setuju e. Sebab labo siakap lit kita erban dosa, labo lit kejahatenta, engkai maka sikataken, engkai maka Dibata ngatakenca kerinana, asal manusia kerinana enggo erdosa. Banci kita la setuju. Tapi adi sioge umpamanya, engkai makana bage, sioge Roma 5 umpamanya, ayat 12. Engkai maka Roma 3 ngatakenca ayat 23, kerinana manusia enggo erdosa. Nina i jenda bage, dosa enggo engkenai kerinana manusia. I bas doni enda arah sekalak manusia. Janah dosa e maba kematen. Erkiteken si e kematen enggo ngelangketi kerinana manusia, sabap tiap kalak enggo erdosa. Kulihi ka. Roma 5 ayat 12, dosa enggo engkenai kerina manusia i bas doni enda arah sekalak manusia. Jadi labo kepeken ban aku nangko maka aku erdosa. Ban aku e mekakken rehna arah sekalak manusia nari. Sekalak manusia si arah lebe enggo erban dosa, e maka aku pe enggo kena dosana ndai. Dosa enggo engkenai kerina manusia i bas doni enda arah sekalak manusia. Arah sekalak manusia. E maka manusia ndai kerinana enggo erban dosa, janah dosana e maba ku kematen. Erkiteken si e, kematen enggo ngelangketi kerinana manusia, sebab tiap kalak enggo erdosa. Uga nge siban akapndu nurikenca adi bagenda? Rukur aku kutanta lit lau Bengap, ntah lit lau Biang. Njage bas kutanta ndai lau Udan. Tapi arah njulu meder kal ndai udan, la siidah. Ku tapin me ateta, ban tapinta nai usur denga, ntah ilo bengap lah, ntah ilo biang lah. Sengget kita ngenenca, ban melitek lau ndai. Megembur lau ndai. Padahal bas kutanta la ndai udan. E maka nina anak kuta, sanga idahna lau e megembur, sanga idahna lau ndai enggo melitek, e maka ingetna mentes, "O, arah njulu kap ndube, nusur udan." E maka enggo melket lau ndai. Adi bagenda ntah banci kari sieteh. Ban enggo melket manusia si arah lebe. E maka manusia si genduari pe enggo kepeken melket. Aminna pe bas kutanta ndai la nusur udan, tapi ban arah njulu ndube ndai uluna lau enda, ban uluna ndai enggo udan je meder. E maka enggo melitek kutanta, bicara bas kutanta ndai pe la udan. Enda me kuakap lebe jabapna gelah ula kari kita ersoal jabap. Adi sada enda banci siangka la pe udan bas kutanta. Adi udan arah njulu, melitek nge kari lau biang ntah lau bengap, si jaruk ateta engkai maka melitek, ban arah uluna ndube udan erpagi-pagi, karaben enggo seh lau ndai bas kutanta, enggo kepeken melket. Nina Paulus pe bagen. Dage enggo engkenai kerinana manusia i bas doni enda arah sekalak manusia, enda manusia si pemena ndai, janah dosana e maba kematen. Erkiteken si e kematen enggo ngelangketi kerina manusia, sabap tiap kalak enggo erdosa. Labo kepeken bas kutanta ndai udan maka melitek lau. Ban bas uluna nge melitek. Ban bas uluna ndai melitek, e makana arah njahe pe enggo kerinana melitek lau ndai. E maka ntah banci kari kita setuju, kerinana manusia enggo erdosa. Ban si arah lebe ndube nini bulangta, Adam ras Hawa, kerinana si arah lebenta, enggo ia melitek. Enggo ia erban dosa, maler me lau, tubuh me kita, e maka pas bas kutanta ndai la pe udan, ntah kam ras aku, mehuli gia lagu langkahta, tapi lau ndai enggo me melitek, ban arah uluna kin enggo melitek. Kogeken cakap Indonesiana katakenna bagenda. Sebab itu, sama seperti dosa telah masuk ke dalam dunia oleh satu orang, dan oleh dosa itu juga maut, demikianlah maut itu telah menjalar kepada semua orang, karena semua orang telah berbuat dosa. Lau melitek arah uluna, enggo njoler terus ku tapin kenjahe, enggo erdosa manusia ndai. Adi bage ntah banci kam tek, maka kam ras aku, kerinana manusia enggo erdosa, janah enggo ndauh sirang ras sura-sura Dibata. E maka labo banci kita erbansa bersih lau bas kutanta ndai, ban arah njulu ndube uluna meder udan. Sioge ka Masmur 51. E pe kari banci ka nge mungkin nambahi pengangkanta kata Dibata enda. Engkai maka Paulus pangkal ngatakenca kerina manusia enggo erdosa, janah enggo ndauh sirang ras sura-sura Dibata si mejile. Udan arah njulu melitek, melket, gembur, ngasa gedang-gedang lau bengap ras lau biang, ban arah njulu ndai enggo udan. Erkiteken sekalak erdosa, enggo njoler dosa ndai ku kesusurenna si kita genduari enda. Kusinin ka me cubaken Masmur. Masmur 51 ayat 5. Enda kumulai, lit me kalak si nungkun. Adi bayi meninggal, ke sorga kah dia atau ke neraka? Sabna ibayangkenna adi baby ntah langa bo kari lit kejahatenna atena. E maka kam pe banci ka nge nungkun adi baby. Tapi baby manusia ka nge, ma bage ula kita si toganen. Baby pe manusia kang. Si enggo 50 tahun pe manusia kang. Si 100 tahun pe manusia kang. Adi kerinana manusia enggo erdosa, janah enggo ndauh sira ras sura-sura Dibata, ma anak si tubuh ndai, baby ndai pe manusia ka nge. E maka sinin cuba. Uga nina Dibata, apakah njage tubuh e maka kita erdosa? Ntah langa tubuh pe kita enggo erdosa. E maka ndai si bana ndingan-ndinganna, bas kutanta ndai labo udan. Tapi engkai maka megembur lau ndai? Ban arah njulu ndai udan, ban kenjulu nari nda rehna lau enda. Jelma enda pe ban kenjulu nari rehna, bas nini-nininta nari, nininta si Adam, enggo erban dosa, e maka enggo megembur kerinana ngasa kesusurenna ngasa genduari e. Sinin dage Masmur. Sebab sura-suranta mangangkai kata Dibata. Masmur 51 ayat 5 ras 7. Ndai ma lit penungkunen, apakah baby, bayi, anak si mbaru tubuh, ku surga kah ntah ku neraka? Em penungkunen. Ayat 5. Salah lepakku, enda Masmur ya. Masmur enda Raja Daud nulissa. Salah lepakku, kueteh nge. Si peduaken, dosangku pe rusur kuinget. Payo kapndu, salah lepakku kueteh nge, e Raja Daud e. Kam pe tehndu nge salah lepakndu. Dosangku pe rusur kuinget. Engkai maka malem ateta adi ban kenca pengakun dosa, ban si inget lalap dosanta ndai. Salah lepakku kueteh nge. Dosangku pe rusur kuinget. Kuakap kam pe inget nge usur dosandu. Ayat 6. Masmur 51 ayat 6. Man bandu, man bandu saja ngenca aku erdosa. Man Tuhanta Yesus, man Dibata si nepa kita ndube, man bandu, man bandu saja ngenca aku erdosa. E maka bicara si tangko pe duit, si tipu pe kalak. Kita labo erdosa man kalak ndai. Kita erdosa e me man Dibata si nepa kita ndube. Daud bunuhna Uria. Empoina ndehara Uria. Labo ia erdosa man Uria, em bas kalimat enda. Labo ia erdosa, tetapi ia erdosa man bandu. Man bandu saja ngenca aku erdosa, man Tuhan Dibata, man Tuhanta Yesus, man Dibata si nepa kita ndube. Man bandu, man bandu saja ngenca aku erdosa. Padahal Daud erdosa ban bunuhna Uria. Daud erdosa ban perjinahenna nge ras istri Uria. Tapi sanga Daud ngakuken dosana bas Masmur 51, ia erdosa labo man Uria, labo man istri Uria, Tetapi ia erdosa man Tuhan Dibata saja ngenca, ban ilanggarna kata Dibata ndai. Man bandu, man bandu saja ngenca aku erdosa. Kubahan si jahat i bas pengakapndu. Engkai maka akapndu keluar? Kubahan si jahat i bas pengakapndu. Kulis sekali nari, engkai maka Daud waktu ia mengakuken dosana ndai, "Kubahan si jahat i bas pengakapndu." Sebab pengakap kalak si deban, Daud labo ersalah. Ban Uria, panglima tenterana, enggo mate i medan perang. Njage mate panglimana i medan perang, reh me akapndu Daud, empoina me istri panglimana ndai. Iempoina me istri Uria. Adi menurut jelma si nterem, mehuli kal nge Daud enda. Ban istri panglimana la peturutna mbalu, tapi iempoina. Tapi i bas lebe-lebe Dibata, "Kubahan si jahat i bas pengakapndu." Labo pengakap jelma si deban, labo pengakap Daud sendiri. "Kubahan si jahat i bas pengakapndu, o Dibatangku ndai. E maka, patut nge aku iukumndu." Ban man Dibata ndai nge kita erdosa, labo man Uria Daud erdosa. Tapi man Dibata nge, e maka patut nge. E maka patut nge aku iukumndu. Janah bujur nge keputusenndu. Jadi Daud menyadari bahwa keputusen Dibata menghukum orang berdosa itu patut. Seharusna kin bage. Enda me penggejapen Daud. Ayat 7, kai nari nina Daud tambahina, "I bas kesalahen kap tubuhku ndube." Enda enggo bage lau maler ndai. Ban uluna melket, ban uluna melitek, e maka arah njahe pe enggo melitek. I bas kesalahen kap tubuhku ndube. Kope denga ia tubuh pe enggo i je me lit kesalahenna. Sabap i bas bertinen nari pe enggo ikuasai dosa aku. Uga me akapndu bagesna pengangkan Daud. Encage ia erban dosa, idahna me, i bas kesalahen kap aku, i bas kesalahen kap tubuhku ndube. Enda me iakukenna Masmur 51 ayat 7. I bas kesalahen kap tubuhku ndube. Sabap i bas bertinen nari pe enggo ikuasai dosa aku. E maka kerinana pengalaman pernanden. Umur anakna 1 bulan denga, umur anakna 2 bulan, umur anakna 3 bulan. Lit nge anak ndai seh kal gutulna. Ya. E maka Daud sadar kal ia e. Maka ia erban dosa sanga bunuhna Uria, empoina istri Uria, i bas pengakap jelma si nterem mehuli kal nge Daud. Tapi Daud sadar, maka pengakapndu ndai, pengakap Dibata ndai, enggo salah kal Daud ndai. Njage terdauhen idahsa me bagesna. Maka i bas kesalahen kap tubuhku ndube. Sabap i bas bertinen nari pe enggo ikuasai dosa. Anak-anak labo enggo pernah iajari gutul oleh pernandenna. Tapi 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, seh me lit gelarna anak 2 tahun. Itu namanya dalam bahasa Inggrisnya itu treble two. Umur anak 2 tahun di dalam istilah ilmu jiwa itu namanya treble two, yang paling nakal dalam umur 2 tahun itu. I ja nari rehna kejahatenna ndai? Apakah sudah ada orang yang mempengaruhi dia? Sudah ada kawannya kah membuat dia berbuat jahat? Pasti jawabta lang. Jadi i ja nari rehna? Bas lau uluna ndai kin enggo melitek. I bas kesalahen kap tubuhku ndube. Sabap i bas bertin nari pe enggo ikuasai dosa aku. Saja la teridah kesalahenna ndai, adi lenga kin ibunuhna Uria dengan caranya sendiri, ras empoina ndehara Uria gelah mehuli akap kalak si deban. Waktu Daud berbuat dosa ini, dilihatnya bahwa i bas kesalahen kap tubuhku ndube, sabap i bas bertinen nari pe aku ikuasai dosa aku. Sioge sekali nari. Tapi ula kita lupa, e maka pang kita ngatakenca, e maka pang kal Dibata ngatakenca, kerina manusia enggo erdosa. Janah enggo ndauh sirang ras sura-sura Dibata si mejile. Salah lepakku kuinget nge. Dosangku pe rusur kuinget. Kuakap kam pe lit nge pengakunndu e, ingetndu nge lalap dosandu ndai. Ula tamburindu. Ban ingetndu nge i ja dosandu ndai. Man bandu, man bandu saja ngenca aku erdosa. Kubahan si jahat i bas pengakapndu. Labo pengakap manusia kita jahat, labo pengakapta sendiri jahat, tapi i lebe-lebendu. Kubahan si jahat i bas pengakapku, e maka patut nge aku iukumndu, janah bujur nge keputusenndu. I bas kesalahen kap tubuhku ndube, sabap i bas bertinen nari pe enggo ikuasai dosa aku. E maka ndai nungkun, adina anak mbaru si tubuh kudus ka? Kerinana manusia enggo erdosa, sabap i bas bertinen nari pe enggo ikuasai dosa aku. E maka secara ilmu jiwa dijumpa kam treble two, anak-anak yang paling nakal dalam semuanya itu waktu umur 2 tahun. I ja nari datca kejahatenna, labo bas temanna nari. Ban enggo njoler kejahaten i bas uluna nari. Uluna ndai enggo medir udan, e maka kenjahe pe enggo melitek lau ndai. Ban arah sekalak jelma kita ndube reh, e maka dosana ndai pe enggo njoler man banta, janah enggo ngkenaisa, e maka kerinana enggo ngalami kematen, sebab kerinana kita enggo erban dosa. Enda me lebe kata Dibata si banci iukuri kita. Tapi adi ingetndu usur dosandu, salah lepakndu pe itehndu nge. Man bandu saja ngenca aku erdosa, kubahan si jahat i bas pengakapndu, e maka patut nge aku iukum, janah bujur nge keputusenndu. I bas kesalahen kap tubuhku ndube, sabap i bas bertinen nari pe enggo ikuasai dosa aku. E maka pang kal kita ngatakenca, kerinana manusia enggo erdosa, janah enggo ndauh sirang ras sura-sura Dibata si mejile. E maka bayi-bayi si mbaru tubuh pe i bas bertinen nari enggo ia ikuasai dosa ndai. Ras kita ertoto, man bandu Dibata kami. I bas pengakapndu saja nge kami jahat, labo i bas pengakap manusia. Sebab kam ngetehsa maka kerinana manusia enggo erdosa janah enggo ndauh sirang i bas sura-sura Dibata si mejile, e maka sura-sura kami si la mejile enda me ibaba kami nggeluh i babo doni enda. Uga pengalaman Raja Daud, ibabana me sura-surana saja nggeluh. Tapi dungna itehna, maka dungna ingetna lalap dosana la pernah banci ilupakenna. Kami pe ngasa genduari, inget kami nge usur dosa kami e. E maka reh me kematen. Bujur nge keputusenndu e. Isembah kami Kam Dibata si enggo ngerana man kami, gelah adi inget kami dosa kami, adi enggo iteh kami maka jahat me kepeken kami i lebe-lebendu, banci kari ibegi kami uga dalanna pulah. Adi Kam ngatakenca kerinana manusia enggo erdosa, janah enggo ndauh sirang ras sura-sura Dibata si mejile, maka Kam kalah kari ngatakenca uga dalanna pulah, gelah banci e ka pe ibegi kami, gundari enggo aloken kami kai si ikatakenndu. I bas bertinen nari me kami enggo ikuasai dosa kami ndai. Bujur Tuhan kami Yesus, enggo ikatakenndu sura-surandu man kami, maka kami enda ngaku, kerinana me kami kalak perdosa, e maka kerinana me kami ikuasai oleh kematen ndai. Dosa kami pe usur nge iinget kami. Bujur Tuhan, KesahNdu si Badia enggo ngerana man kami, maka payo nge kai si ikatakenndu i bas geluh kami. I bas Tuhan kami Yesus kami ertoto. Amin.